Gorduchi, happy birthday and wishing you all the best in life. Thank you so much na nagkaila tagali sa YT. Isa ka sa mga nag-inspired o naging mentor nako sa journey nako sa YT. So, thank you so much. And God bless you always. And ang short message na ako para sa imo ha, kantahan ta ka Korean version na happy birthday. Okay? 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. Happy birthday, Miss G. 사랑해요. And God bless you and more power to you always. Happy